Syalom man banta kerina perpulungen Tuhan, i ja pe kita ringan. Erpengarapen kami maka kerina kita lit i bas keadaan sehat ras mejuah-juah. Dibata si nemani kita, amin gia kita ndauh sirang sada ras si debanna. Kekelengen ni Tuhan, i jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PJJ-nta i bas tanggal 5 seh ku bas tanggal 11 November tahun 2023. Alu bahan renungenta 2 Timotius 1 ayat 11 seh ku bas ayat 14. Tema si enggo isikapken man banta, erberita, erkiniteken, ras kekelengen. Tulisan kecil jenda menyongsong sasaran pelayanan GBKP tahun 2024. Kekelengen Tuhan, i bas 2 Timotius 1 ayat 11 seh 14 banci ogeken kami, "Aku enggo iangkat Dibata jadi rasul dingen guru guna pemberitaken Berita Si Meriah. Janah erkiteken si e me maka aku ngenanami kiniseran-kiniseran. Tapi tetap aku tek sebab kutandai nge ise pedalamenku, janah tek aku Ia ngasup engkawali aku ras si enggo iendeskenNa man bangku seh ku wari pendungi e. Tagangilah alu nteguh kata si kuajarken man bandu, jadi usihen si man ikutkenndu. Janah tetaplah kam i bas kiniteken ras kekelengen si idat kita erkiteken persadanta ras Kristus Jesus. Jagalah erta-erta si mehuli si enggo iendesken Dibata man bandu arah kuasa Kesah Si Badia si ringan i bas kita." Kekelengen ni Tuhan, arah bahan renungen enda ngingetkenca man banta makana i bas 2 Timotius 1 ayat 11 seh 14 enda, enda ertujuan e me kap guna mpegegehi ras mpeteguhi kiniteken Timotius, bage pe kiniteken si ngoge surat enda. Kekelengen ni Tuhan, sue ras temata erberita. Jadi adi ikataken i jenda kerna erberita, e me kap tentu erberita kerna Berita Si Meriah, erberita kerna Kata Dibata, erberita kerna sukacita, kabar baik. Jadi si peduaken jenda katakenna e me kap erkiniteken. Jadi erkiniteken enda i bas Heber 11 ayat 1 katakenna, erkiniteken ertina tek nandangi kai si iarapken kita, tek kerna si la iidah. Temata enda ngajuk kita ngawan ni perpulungen gelah ngasup kita erberita. Sue ras tahun enda e me kap tahun jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan, kerina ngawan ni perpulungen ngasup bage pe pang erberita kerna Berita Si Meriah. Pang erberita kerna Kata Dibata. Janah i bas kita erberita e pe harus kepe kita erkiniteken. I ja erkiniteken ertina e me kap tek nandangi kai si iarapken kita. Apa yang kita harapkan, kita percaya. Sekalipun kita tidak melihat, tetapi kita percaya, e me erkiniteken. Jadi kerina kita ngawan ni perpulungen, iajuk kita pang dingen ngasup kita erberita kerna Berita Si Meriah. Janah pe lit min pengarapen i bas kita, lit min pengarapen si enteguh i bas kita, aminna gia langa iidah kita ntah pe langa sialoken kerna kai si iarapken kita e. Jadi ikataken kita erkiniteken lit pengarapenta, makana apa yang kita harapkan itu suatu saat pasti akan diberikan oleh Tuhan. Itulah kiniteken. Maka i bas kita erkiniteken enda lit pengarapen i je, lang erkai kap ndu maka kita ku PJJ, erkai kita Moria, Mamre, erkai kita ku Saitun, me bage, erkai kita ku gereja. Tentu lit i je pengarapenta. Makana arah kita erkiniteken nandangi Tuhan, arah kita nembah Dibata e, arah kita ngelakoken sura-sura Dibata e, lit i je pengarapenta. Makana arah kai si lakoken kita e pasti lit ulihna si idatken kita, si ibereken Dibata man banta. E makana selaku ngawan ni perpulungen iajuk kita ngasup erberita, ngasup kita memiliki pengharapan sekalipun belum kita lihat, janah lit ka min kekelengen i bas kita. Maka lit sada lagu rohani katakenna, "Kasih pasti lemah lembut. Kasih pasti lemah lembut, kasih pasti murah hati, kasih pasti memaafkan, Kasih-Mu, kasih-Mu, Tuhan. Ngawan ni perpulungen iajuk kita memiliki kekelengen i tengah-tengah kegeluhenta. Ngerana kerna kekelengen, lit i je biak meteruk ukur, murah hati, memaafkan. Selaku ngawan ni perpulungen, kita kerina memaafkan satu dengan yang lainnya. Jadi, enda berhubungen ras aksi PJJ-nta minggu si lewat, ya. Aksi PJJ minggu si lewat, adi lit temanta si la kita periahan i bas minggu enda siusahaken erdame ras ia, jenari turiken ulihna i bas PJJ minggu si reh enda. Kebetulan minggu enda tema kita e me kap kerna erberita, erkiniteken ras erkekelengen. Adi enggo kita erdame ras kalak si la siperiahan kita selama enda, lit umpamana la cocoken kita, imbangtalah nina me bage, lit musuhta, Enggo kita erdame, berarti kita i je enggo erberita. Ngasup kita erdame, berarti lit i je kiniteken si paguh. Sabap engkai? Percaya kita, ketika kita memberikan pengampunan bagi orang lain, Bapa di surga juga akan mengampuni kita. Janah si peteluken, ketika kita ngasup mengampuni, berarti ada kekelengen i je. Adi la lit kekelengen i bas kita, labo kita ngasup ngalemi jelma si deban. Tapi ketika ada kasih, lit i je kekelengen, kita ngasup ngalemi jelma si deban. E maka temata enda, jadilah kita menjadi perberita si meriah. Perberita kerna Kata Dibata. Jadilah kita memiliki pengharapan hanya di dalam Tuhan. Jangan berharap kepada manusia. Jangan berharap kepada harta-harta kita. Jangan berharap hanya kepada jabatan kita, tapi berharaplah hanya kepada Tuhan. Si peteluken, milikilah kasih sebagaimana Tuhan terlebih dahulu mengasihi kita. Mari kita mengasihi sesama kita manusia. Maka jenda pe ngerana kerna uga kita menyongsong sasaran pelayanan GBKP tahun 2024. Jadi, sasaran pelayanan tahun 2024 e maka berkarya dan berguna untuk orang lain. Adi tahun 2023 sasaran pelayananta e maka Jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan kerina kita ngawan ni perpulungen Tuhan muat bagin i bas ndahiken dahin pelayanan. Janah tahun 2024 enda kari berkarya dan berguna untuk orang lain. Uga kita banci makeken dirinta, talentata, ertata, kegeluhenta. La man banta erguna, tapi berguna pe nandangi jelma si deban. Kepada orang-orang yang membutuhkan, kehadiran kita i je pe min banci ka erguna ntah pe ernanam. Kekelengen ni Tuhan, i bas diskusinta jenda, lit dua, uga caranta erberita si meriah i bas situasi si genduari. Lain lubuk, lain ikannya, me bage. Jadi mungkin beda kita enda, inganta tading lit i kuta, lit i kota, semi kota, me bage. Tapi si pasti, caranta erberita si meriah, si pasti si banci silakoken kita. Tunjukkanlah selalu perbuatan yang baik di mana pun kita berada. Arah kita ngelakoken perbahanen si mehuli e me caranta erberita si meriah yang paling maksimal. E me si paling mudah melakukenca, bagelah artina, itulah yang paling bisa kita lakukan di mana pun kita berada. I bas kita nehken perbahanen si mehuli, i bas kita nehken kekelengen, e me cara yang termudah dan tergampang untuk erberita si meriah. E hasilna kari pasti lebih maksimal. Kalau kita melakukan kebaikan, i ja pe kita, beda pe sukunta, beda pe agamanta, adi kita ngelakoken si mehuli man jelma si deban, otomatis jelma si deban banci merasakan kasih Tuhan lewat perbahanenta. I ja pe kita, adi silakoken perbahanen si mehuli, e me salah sada caranta enggo erberita si meriah. Ngelakoken perbahanen si mehuli, erlagu langkah si mehuli, ngerana kita mehuli, pergaulenta pe pergaulen si maba dampak positif, e me caranta i bas kita erberita si meriah. Labo harus kita khotbah, labo harus kita nuriken kerna Kata Dibata, labo harus ia sibaba ku gereja saja i bas kita erberita si meriah. Tapi bagaimana kita memperlakukan orang lain dengan baik, bagaimana kita berlaku sopan kepada orang lain, meteruk ukur, Itulah cara erberita si meriah yang paling bagus dan mudah, yang paling gampang silakoken i ja pe kita ngelakoken perbuatan baik bagi orang lain. Ketika kita melakukan perbuatan yang baik bagi orang lain, Itulah cara erberita si meriah yang paling maksimal nanti hasilnya. Karena sekarang orang tidak akan melihat kata-kata kita, tapi orang akan melihat tindakan dan perbuatan kita. Si peduaken jenda diskusita, engkai maka megati kalak mbiar nuriken ras ndalanken kebenaren? Kembali ku kita me bage, adi kita la kita mbiar, mungkin kurang pas kita jawabsa, tapi, apai kita enda ntah selama enda mbiar denga kita rusur nuriken kerna kebenaren? Situriken kai nge alasenna. Lang arusna min adi kita selaku kalak Kristen, selaku kalak si erkiniteken, beranilah karena benar, me pepatah katana, beranilah karena benar. Kalau benar, ngapain kita takut untuk menceritakannya? Kalau benar, kenapa kita takut melakukannya? Lakukan saja, teklah kita. Adi si mehuli silakoken, sekalipun banyak tantangan, ujian, dan cobaan, banyak orang yang menekan kita, banyak orang yang mencekam kita. Ketika melakukan kebenaran, percayalah, Tuhan pasti ada di pihak kita. Si penting benar silakoken. Adi kita ngelakoken si bujur, Dibata si ngarak-ngarak kita, teklah kita. Dibata pasti memihak kita, Dibata pasti menolong kita, Dibata pasti mperdiateken kita adi si mehuli silakoken bagi si ngena ate Tuhan. E maka ola kita mbiar ngataken kebenaran, ola mbiar kita ndalanken kebenaran. Apai pe kita enda adi lit denga kita mbiar ngataken kebenaran, mari kita berubah. Beranilah kita karena benar. Bage pe dalankenlah kebenaran. Jangan takut melakukan kebenaran, karena banyak pun tantangan yang kita hadapi, percayalah kita, Tuhan pasti ada di pihak kita kalau kita menjalankan kebenaran di dalam nama Tuhan. E maka jenda aksinta erbahan surat ku pemerintah nina me bage. Jadi, enda ngenen situasinta nge. Sebabna, mon-mon, ya, labo kita menjengkali me bage, siban pe kari surat man pemerintah gelahna banci min, ulanai lit, perjudian, premanisme, radikalisme ninta. Pemerintah gia uga kin kak nubanna adina, kita pe mon-mon rakyat enda, labo kita ngasup jaga dirinta masing-masing. Pemerintah me labo mungkin terjagana kita kerina, me bage. Tapi mulailah dari diri kita lah. Ertina, umpamana kita tading i bas lingkungan yang radikal. Kitalah min selaku kalak Kristen, ya. Ngasup min kita bersosialisasi ras temanta enda. Amin lingkungan sekitarta pe radikal i je, kita ola ka ikut-ikuten radikal. Jadi kita pe mendekatken diri ka man bana. Adi kita mendekatkan diri kepada orang lain, uga pe radikalna adina kita mendekatkan diri, percayalah, labo banci lakokenna si la mehuli man banta. Si penting kita rendah hati. Ola ka ikut-ikuten kita, ia radikal, kita radikal, jangan ikut-ikuten. Janah pe, adi lingkungenta umpamana perjudian. Oh, ola ka kari sisurati ku pemerintah ningen. Kepeken kita nge si erjudi e bage. Ngawan ni perpulungen e kang kari si erjudi e. Pemerintah kang kari si erjudi. Jadi uga me ninta kapndu silaporken ku pemerintah gia adi kita pe terlibat di dalam me bage. Jadi ya, si pemena lebe kita lebe sibersihkan dirinta, ola kita terlibat ku bas dugaan korupsi, ola terlibat kita ku bas perjudian. Sijaga pemerintah masing-masing Moria. Oke, kita pe Moria la tertutup kemungkinan ya, kita pe ola ka terjebak ku bas perjudian. Premanisme. Lang pe jaman genduari enda lanai bo kalak e memake otot untuk memperjuangkan kebenaran, memake otak me bage. Maka kita kalah gia ula ka kari gaya-gaya preman ka sibahan me bage kari. Aku lit nge tahan kebalku ninta siban ka gaya-gaya preman. Jaman genduari lanai bo tahan kebal kalak perlu. Tapi ya, otak yang brilian lah, begitulah. Pergaulan yang positif, itu yang dibutuhkan sekarang. Lanai bo, ya, tahan-tahan kebal bage mi anak, sebagai contoh me bage. Jadi ya, kita lah gia lebe sebagai ngawan ni perpulungen, yakinkan lebe kita, kita sudah bebas dari ini. Ola karti sibuk kita, ya, mari kirim surat ke pemerintah, atas nama runggun. Tapi yang di dalam itu pun masih terlibat perjudian, masih terlibat korupsi, masih terlibat premanisme, masih terlibat kita radikalisme. Sikataken kita rusur siakap si pasna, ula kari kalak siakap rusur radikal. Jangan-jangan di gereja pun sekarang udah ada juga orang-orang yang radikal. Cakapna nca atena rusur mentas. Kalak radikal ka e. Ia ncakapna rusur si benarna, si pasna. Katana e maka tuhu. Semua pendapat orang lain salah. Mari kita ya, sibersihken mulai dari diri kita lebe. E makana jenda pe nina ia, kerna hak-hak tanah ia. Uga kin genduari pengurusen kerna akte tanah me bage, ertina, surat menyurat tanah ya, marilah, siuruslah, adi lit kin tanahta sibayar kalah pajakna me bage. Karena aku bukan di bidang, ertina aku belajar hanya di bidang teologi ya, mungkin aku kurang paham kerna si enda, tapi ertina e hanya perbandingen nge enda ibereken kami bagelah, termasuk hak berbicara, hak berorganisasi me bage. Jadi ya, ertina, sebelum kita erbahan surat ku pemerintah, pastikan dulu kita ngawan ni perpulungen GBKP enda enggo terbebas i bas hal si bagenda rupana. Ola kari sisuruh pemerintah pengadi judi ninta kita pe masih terlibat, bagem kira-kira. Jadi, mulailah dari diri kita, dirinta, keluarganta, mari sibersihken, gelah ola terlibat ku bas hal-hal si bagenda rupana i bas aksinta. Jadi, kekelengen ni Tuhan, Sue ras temata erberita, erkiniteken ras kekelengen, caranta erberita e me kap ngelakoken si mehuli i tengah-tengah kegeluhenta. Ngelakoken si ngena ate Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Caranta erberita pe sihargai kada teman-temanta manusia. Janah erkiniteken, mbue pe tantangen ras persoalen, tetaplah berharap hanya kepada Tuhan saja. Mbue pe perbebenta, ola bene pengarapenta man Tuhan, tapi tetaplah kita berpengharapan kepada Tuhan, janah cidahkenlah lalap biak kekelengen i ja pe kita ringan. I ja pe kita ringan, adi sipebue biak keleng ate, kita pasti ngasup menyesuaikan diri kita dengan siapa saja. Tambahkanlah selalu rasa kasih i tengah-tengah kegeluhenta. Kasih sayang Tuhan begitu besar bagi kita. E maka kita pe, mari kita sipebue keleng ate e i bas pusuhta, guna banci kita ngkelengi teman-temanta manusia. Selamat menjadi perberita si meriah. Lakukanlah selalu hal yang baik dalam hidup kita. Bertingkahlah selalu sesuai dengan kehendak Tuhan. Janah di dalam kita berpengharapan kepada Tuhan, jangan pernah goyah pengharapan kita, sekalipun banyak kesulitan yang kita alami. Pebue kekelengen, gelahna banci dame pe sikerajangenta. Amin.